Les voy a platicar de las plantas que lleva el jarabe. Vamos a usar plantas que se consideran de tipo caliente, como la canela, así la ubican, ¿no? Ese es como muy común que tengamos en casa para hacer el chocolate o así, el café. Este viene de una corteza, o sea, es la parte del tronco cuando se va secando y las van cortando. Es súper importante conservarlos también estas plantas, porque cuando vamos cortando cortezas, las especies tienden a morir, entonces hay que tener un mantenimiento bueno de las plantas. Esto va a llevar el jarabe. Otra de ellas es el gordolobo. Esta en el nombre científico es Gnaphalium. Es un poco complicado determinarla botánicamente porque se parecen mucho las diversas especies. Este es el género, el gordolobo. También vuela, este crece en los bosques, en las orillas de las faldas también de las carreteras. Seguro lo han visto. Huele delicioso. ¿Sí lo ubican? Es una planta color blanco. Esta otra está súper bonita, se llama cañafístula, es una leguminosa, vean, esto es el fruto. Oigan, igual lo ubican cuando están los danzantes bailando con ellos. Pero esto es medicinal, huélanla, tiene un olor dulce, vean la semilla. Se le va a poner poco al jarabe porque también es muy predominante. Esta es la cañafístula, esta tiene aquí las semillas. Otra de ellas que vamos a ocupar es súper importante, pero también incluso tiene como la forma de la estructura interna de los pulmones. Es un líquen. Puede estar en las zonas donde haya mucha humedad. Se adhiere para poderse alimentar. Esa planta está pegado a lugares húmedos. Este es el siriana, ya les platicaba de él. Es súper importante. La parte interna tiene unas semillas negras. Es esto la parte interna, miren. Huélanlo. Ajá, exacto. Son semillas, son toda la parte para poderla reproducir. Este es el fruto. Esta es su cáscara, es un árbol, huele un poco raro. La bugambilia, esta la usan mucho en Cuernavaca, ustedes que viven por allá, como ornamental, pero la que usamos es la de color morado. Hay blancas, hay de color naranja. La morada es la que tiene las propiedades, las otras son ornamentales. Usamos la flor. En realidad la flor es la parte amarilla, como tal, donde viene la estructura masculina y femenina. Y todas estas son unas hojas que ayudan a proteger la flor. Es como si fueran unas hojas diferentes a las de color verde, pero es para proteger la flor. Este es el eucalipto, este es originario de Australia. Esta planta, algunos curanderos utilizan esta u otra que es de una hoja mucho más ancha. Y es una planta que cuando tira sus frutos no le gusta que haya otras alrededor, se llama alelopática. O sea, es una planta muy territorialista, llegó a México y lo usaban en muchos lugares para reforestar, pero no es la planta más adecuada porque cuando ella llega ahí, le encanta su territorio y no deja que crezcan otras especies. Este es el anacahuite, es una planta que tiene un nombre náhuatl, anacahuite, y también se lo vamos a poner. Como se dan cuenta, este jarabe tiene muchas flores, entonces eso nos va a ayudar a que tengamos mejores sistemas respiratorios, se nos desinflame, tengamos expectores, y vamos a usar un poco de linaza porque queremos que nuestro jarabe no esté tan suavecito, no tan suelto, lo queremos que espese un poquito. Utilizamos un poco de linaza. Esta no es una planta originaria de México, pero nos funciona. Tenemos muchas plantas que utilizamos de otros países, ¿no? Y de otras regiones. Un último ingrediente que le vamos a poner la parte mínima. Este se llama mentol cristal. Vamos a utilizar un pedacito porque es súper fuerte, puede quemar las mucosas. Esto se saca de la menta. Para empezar a hacerlo, vamos a tomar un puño. Les decía que la medida de un puño no es tan aleatoria, es la medida del tamaño del corazón, exactamente. Mi puño es mi tamaño del corazón y es mi dosis. Entonces lo que vamos a hacer, vamos a tomar un puño del gordolobo, de pulmonaria también, de unos 5 centímetros, de la cañafístula, una pizca de canela, un puño de gordolobo, un puño de eucalipto, un puño de anacahuite y la mitad del guaje siriano. ¿Vale? Vamos a lavarlas muy bien lavaditas y vamos a empezar a hacerlo. Vamos a hervirlo, como les decía, enfría la miel y el aguardiente. Al final también el mentol cristal porque se evapora. ¿Cuál es la ventaja de hacer un jarabe? Que podemos tener todas estas plantas de fácil acceso para un padecimiento. Otra ventaja de las plantas medicinales es que son mucho más económicas que un fármaco, que ir a comprar un jarabe que tenga un antibiótico. Los antibióticos pueden generar resistencia y es más difícil ahora que vendan estos
También otra de las ventajas es que lo podemos hacer en casa, es sencillo, no vamos a ocupar tampoco mucho dinero, nos va a durar un tiempo, es más natural, mucho más económico y sale muy bueno. Por ejemplo, son plantas que tienen estudios también, o sea, la gente lo ha usado desde muchos años y les ha dado resultados, pero además han hecho estudios en la parte experimental y, por ejemplo, a esta planta encontraron que era muy buen antibiótico. Entonces vamos a proteger las vías respiratorias, vamos a hacer un recubrimiento, incluso con la linaza nos va a ayudar a hacer recubrimiento, porque a veces tenemos, por ejemplo, como esta cuestión de que se seca la garganta, ¿no? Entonces voy a ayudar con la mucosa a recubrir ahí, nos va a ayudar con la bugambilia, con las cuestiones de la tos, expectorar y sacar flemas también. La pulmonaria nos va a ayudar a los pulmones, o sea, el nombre lo dice, y ustedes ven la forma. Eso hay que relacionarlo mucho con las plantas, el nombre, para qué sirve y la forma en cómo son las plantas. Esto fue por fines prácticos. Los materiales que usamos para hacer productos medicinales son acero inoxidable, puede ser también peltre, porque tiene un recubrimiento. Lo que no podemos usar es el aluminio, que está como más directo y va a soltar cosas a nuestro producto, y como lo vamos a consumir necesitamos que sea lo más saludable, ¿no? Vamos a agradecer a las plantas que nos van a dar este beneficio, porque además tiene pues propiedades medicinales y pues finalmente era un ser vivo y le vamos a dar una utilidad. Para el jarabe siempre utilizamos madera también para estarlo mezclando. Vamos a usar madera, la pala estaba aquí y vamos a taparlo porque todo lo que esté soltando lo queremos que se nos quede. Perfecto, muchas gracias. Se lo ponemos un poquito después, ¿no? Lo vamos a tapar. Una vez que ya pusimos las plantas a la decocción, pasó ya el tiempo, lo colamos, dejamos que se entibie porque vamos a ponerle el mentol cristal que les enseñamos previamente, y la miel no se pone en algo caliente porque pierde las propiedades, y el mentol cristal, si lo ponemos también con mucho al fuego, va a evaporarse. Dejamos de enfriar, ya le pusimos la miel, le pusimos el mentol cristal, aproximadamente 2 milímetros, lo trituramos y lo diluimos. También le pusimos el alcohol, el aguardiente, y pues el mezcal o el tequila que les decíamos. Ya está todo mezclado y pues bueno, ya tiene una muy buena temperatura, está frío, ya todo mezclado y lo envasamos. Tibio, ¿no? Sí, tibio. Ya está todo tibio y lo envasamos. Dejamos que se enfríe completamente y una vez frío lo tapamos con sus 2 sellos de seguridad. En este caso ya lo tenemos frío para enseñárselos. Lo tapamos, lo cerramos y es súper importante ponerle una etiqueta con el contenido del producto y la fecha en que se elaboró para no confundirlo con otras cosas ni intoxicar a nadie. Es un jarabe para vías respiratorias y le ponemos la fecha de elaboración. Esto nos puede durar hasta 6 meses.